Konsellu Ministru delibera Ministru Finansas Rui Gomes atu reprezenta Governu Timor-Leste asina akordu no reprezenta Estadus Unidus Amérika liuhusi USAID ba kontribuisaun orsamentu ba dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Tuirmai rona deklarasaun Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Fidelis Leite Magalhães. Rona no aprova, autoriza akordu ida ba kontribuisaun finanseira ho objetivu ba hodi kontribui ba iha dezenvolvimentu Timor-Leste nian entre Repúblika Demokrátika de Timor-Leste no Estadus Unidus da Amérika, e ao mesmo tempo ohin fó plenus poderes ba seu Ministru das Finansas atu bele asina akordu ida-ne'e. Akordu ida-ne'e hodi hetan apoiu husi governu Estadus Unidus através USAID, osan ho montante 36 milhões 558 mil. 36 milhões ne'e ho objetivu atu tulun, atu fó apoiu ba iha área sira ne'ebé ligadu ho prioridade sira dezenvolvimentu Timor-Leste.